Shalom Amanginang dan Naposo Bulung. Selamat hari Minggu buat kita semua. Shalom Amanginang dan Naposo Bulung. Selamat hari Minggu buat kita semua. Kami mewakili Panitia Natal tahun 2021 dan tahun baru 2022 ingin menyampaikan beberapa hal rencana kegiatan mulai dari Advent, Natal, dan Tahun Baru. Tema Natal tahun ini adalah Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan, 1 Petrus 1 ayat 22. Acara kegiatan akan dimulai dari ibadah Advent pertama, dimulai Minggu 28 November 2021, dan selanjutnya sampai ibadah Advent keempat. Di setiap ibadah Advent akan ada persembahan pujian dari WIK. Untuk jadwalnya sudah disusun oleh seksi acara dan bisa kita lihat di Warta Jemaat. Ibadah Natal 24 Desember ada 2 kali ibadah, yakni pukul 16.00 atau jam 4 sore dan pukul 19.00 WIB atau pukul 7 malam. Perayaan Natal pertama yakni 25 Desember, ibadah diadakan 3 kali dan setiap ibadah akan diadakan perjamuan kudus. Ibadah Minggu 26 Desember dan perayaan Natal kedua akan diadakan mulai pukul 18.30 WIB. Dalam perayaan Natal akan diisi kegiatan dari seluruh kategorial. Ibadah malam Tahun Baru 31 Desember masuk pukul 19.00 WIB atau pukul 7 malam. Ibadah Tahun Baru dilaksanakan 1 kali, masuk pukul 9.00 WIB. Hanya 1 kali ibadah. Di setiap ibadah kita buat offline terbatas di gereja atau tatap muka dan live streaming. Amanginang, panitia melalui seksi sosial akan memberikan bingkisan Natal atau sipalas roha buat anak yang sudah yatim piatu, untuk anak yang sedang menjalani pendidikan mulai dari SD sampai SMA, dan untuk pendataannya panitia akan berkoordinasi dengan Sintua koordinator WIK masing-masing. Seksi sosial juga akan berupaya untuk melakukan bakti sosial untuk eksternal gereja kita. Amanginang, untuk mendukung acara ini kita membutuhkan dana yang sudah dianggarkan oleh panitia seperti yang sudah kita lihat di Warta Jemaat atau di grup WIK kita masing-masing. Jadi Amanginang, mari kita dukung ibadah dan perayaan ini dengan partisipasi aktif dari kita semua jemaat Tuhan. Demikian yang bisa kami sampaikan, kiranya dengan kegiatan ini nama Tuhan tetap dimuliakan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
andorang so tapuka parminggota jumulu mahita martangiang nahohom di rohat tabe. Saluhut parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu Advent patuluhon, tuhamu amanami inanami, naposo bulung, namandohoti parmingguan sadarion, di bagas joro, nang di bagas nabe. Selamat hari Minggu Advent patuluhon madihamu parhalado nami, namaku basi parmingguan sadarion. Huriane tuhata, sadarion, masuk mahita tu minggu Advent patuluhon, marulup-ulup jalan malas niroha mahita. Malas niroha jalan marulup-ulup maahu mida debata, ende hokuma warna. Topik ni minggu ta sadarion ima, marlas niroha ma, di tonga-tongata do debata. Saya marlas niroha ma sude akan namar haposan tu debata. Saya marendei mahita rodi saleleng-leleng na, ala di tonga-tongata do debata. Sai marulup-ulup jalan malas niroha maahu bahe mida asin niroha na debata, asatung masuk ahu tulanggatan do debata, tu debata silas nirohaku. Oloi hamu ma jahoba marhite-hite las niroha, robe ma hamu tu jolona marhite-ite olop-olop. Maranatha, sai romaho o Tuhan. Tapagalak malilin apen na patuluhon, songon tanda ni huaso, dohot hamuliao ni Yesus Kristus, Raja ni huriai. Atong marhite haporsiota dohot pakiremota tatomo-tomo ma haroro ni Tuhani dinaroi Tuhata Yesus rap dohot salut akan nabadia marende mahita sian buku ende nomor 125 ayat sada dohot 2 marlas niroha hitaun. Oh
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Marulup-ulup maho, jalan marlas ni roha, ale beurusion. Ai idama, naroma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ajar honma Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma matami, asa hutanda hami hatuon nami nasian hoi, pargugui mahami marhite-hite hatam, padao mahami sian nasa poda nalipe, saito gion mahami di akka dalanmu, asa hutanda hami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 522 ayat 1 dohot 2 Hosianna di anak ni Raja Daud. Tangihon hamuma patik ne debata di minggu sadarion iman datar surat di Psalmen 32 ayat 10 sada. Songonon ma didok disi. Marlas niro hama hamu mida Jehovah jala marulup-ulup mahamu ale aka partigor. Jala marende masude hamu aka parsihohot marroha. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita, sian buku ende nomor 155, ayat 2 dohot tolu, nabasado roham diau.
Tato poti madusata nagodangi tuadu pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami dibaheni sese sama sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukoni asini roham. Hati goran na pinatupan yanakmu, donahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Musat pe akaduluk jala humutal akarobian alai anggo parasine rohaku nasotupa musat sianho jala pada ni hadameoku nasotupa humordit nina jahoba siasiho pasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 45 ayat 4 onom Hosianna anak ni Raja David. Tatangihon ma hatani debata ima turpuk epistel di minggu sadarion. Imana tersurat di Lukas 10 ayat 7
tu ayat 10 pitu tajama marsori-sorin asal idokma tunatorop narro padidihon dirina tu ibana hamu anak diulok isino na mengajari hamu pasidik korimas narro sogot Parbuehon hamu manatama, pabuan naung mubah rohamuna. Jalan sotung didok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham dok amanami. Ayu hudok tu hamu. Terjadi hot di batado anak ni si Abraham sian aka batuo. ay nunga pola ape takke tudaling ni akahau orpe sitabao do nasahau nasomar perbuehon na denggan jala didabuhon tu api. Gabe di sukun na toropima ibana, dia nama bahenon nami. Jadi dia lusi mana sida. Nomor 2 baju di lehon ma tunaso adong bajuna. Jalan nau peop si panganon songonima di bahen. Rodo nang aka si jalobeo padidihon dirina, aka didokma. Guru, dia si bahenon nami. Gabi dokma tunasida unang mabuat hamu lobi sian na niaturkon tu hamu. Didok maaka soldadu manukun ibana. Ia hami, dia masih bahenon nami. Jadi dialusi ma. Unang ma sosai, unang ma dobo hamu halak. Hasabab kon hamu ma gajimuna. Managam-nagam do bangsoi diri pube di bagas rohana tariot tu si Yohanes. Ati beha Kristus i ibana. Gabe dialusi si Johannes mana sidang masaluhna. Au do tutu madidihon hamu dohot ai. Alai na Roma na gumoko sian au. Na hurang tamado au marhar-hari tali ni sipatuna. Dididihot ni do tu hamu todi parbadia dohot api. Di tangan do purpuran payasonna ma perdengganan papungonna do emena tu sopona alai tu tungona do urak kami tu api naso ramitop ido sahatna. Martua do akan na tumangi hon hatani debata jala naum peopsa. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 44 ayat sada dohot 2 hamuna na porsei saya tomu Tuhan Yesusi.
sahat tidakon ma haporsiat tai, songon na hinat tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabian canton di parbadia, andora soha bubuhan. Ido tuata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na matetarpajar do ibana di hau pinas silang, na dua tu bana turu ring ditanum, na mulak mangulu di hari patolukon, na manai tu surgo, lahundo tu syamun di Jahoba, amanai pargugu na suatu dusani, di sima ibana paimablas sebut tanaon, mangu bumi akan mangulu dohot na mate. Awasea itu di porbadia, jala dong sada huria na dia, atau Dia kapan hak Kristen akan abadia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mulu subut daging ni halak nau mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Corwick, Philadelphia.
abegema tikting dohot tangyang pangodianon. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro. Dohot napatupahon parmingguan di Bagasta Ganu Marsada-sada. Laos hutma Pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas nihuria namarulang tahun Arya Tutubu. Dohot namarulang tahun Parsaripeon di Mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita saluhutna. Sada titing Minggu 12 Desember 2020 sada. Goarni minggu ta ima minggu apen patuluhon. Manang tahun baru parhuriaon. Di minggu ta 12 Desember 2020 sada, masuk mahita tu minggu apen patuluhon. Tema minggu ima marlas ni rohama di tonga-tonga tado debata. 2 danak natubu. Di hari Selasa 4 Mei 2020 sada, nunga di basa-basao tu hatta sadadak danak borua tu keluarga Wiranto Hasudungan Dolok Saribu, Nopiati Adelina Sitorus, nomor register 0968, alamat Jalan Kademangan RT 004, RW 003, masuk Wi Kanaan. Hipasdo dak danaki nang natorasna. Sai di pasu-pasu tu hatta madak danaki suang songoni nang natorasna. Tolu ruas nataba. Memuka hari Minggu sadarion 12 Desember 2020 sada. Di jalo huriatta do gabe ruas ni huriatta. A. Keluarga Jeffrey Thompson Sinurat Susie LJ Hasibuan. Dohot 2 Yanakon Nasida. Nomor register 1033. Pidda Sian Gereja Protestan Indonesia di Papua, Peniel Merauke. Alamat The Latinos Cluster Bahamas AS nomor 19 Rawabuntu, masuk Wiksion. B. Keluarga Winrat Tapubolon Imelda Tambunan. Dohot tolu Yanakon Nasida. Nomor register 1034. Pidda Sian Gereja Evangelis Lutheran Kircheng Meinde Munchen Sopie School. Alamat Komplek Bukit Indah Blok 4 nomor 5, masuk Wiksion. Laos onma rala titing di Minggu 5 Desember 2020 sada. Anggiat magabi ruas na mangulu partodion nasida di huriatta. Papaton barita habut ni roha. Nah di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada, nunga marujungolu Marpel Lukas Timothy Marpaung. Tutup usia 15 tahun. Yanak pun ni keluarga Poltak Johnson Malindo Marpaung. Deborah Kristina Sinaga, alamat BSD, Nusa Loka, Sektor 14-4, Blok L5, nomor 10 sada, RT 05, RW 09, masuk Wiksion. Tuudian Saderion, Minggu 12 Desember 2020 sada, di TPU Jombang. Tabuan ma ditangyakta, asa tibu tarapul keluarga na tinadikonna. 5. Titing Naing Marbagas. A. Titing Paduahon. Naing Majalo pasu-pasu parbagason ma Ringson Saputra Simatupang. Ruas ni Huria HKBP Pardomuan Resort Pardomuan. Ianakon ni Amang Romulus Simatupang nahinan. Rotua Boru Pardede. Alamat
Jalan Gereja nomor 30 Duri, Riau. Dohot Maria Sartika Magdalena Lumbantoruan, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Borini Amang Bisker Lumbantoruan Nahinan, Paulina Simajuntak Nahinan. Alamat Jalan Pondok Serut nomor 20 RT 07 RW 03 Pakujaya, Masuk Wik Galilea. Ulaun pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 10.00 WIB di Gereja HKBP Pardomuan Resort Pardomuan. B. Titing Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason Masaut Pangeran Dibo Pasaribu. Ruas ni HKBP Habisaran Resort Habisaran. Distrik Tabangsel. Yanakpon ni Amang Dinas Pasaribu Botor Sinaga. Alamat Satahi Sauluan Habisaran, Tapanuli bagian selatan. Dohot Margareta Sinaga. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Markus Sinaga Meriana Doris Gultom. Alamat Klaster Perdan Vile Blok Getolu. Ulaon pamasumasuon di Patupa di hari Jumat 17 Desember 2020 sada pukul 10.00 WIB di Gereja HKBP Habisaran Resort Habisaran Tabangsel. C. Titing Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma Art David Lumbantobing. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Anak ni Amata Situa Victor Lumbantobing. Tubuh ni Inata Ratna Butar-Butar. Alamat Villa Mutiara Serpong Blok F4 nomor 2 Masuk Wik Bethlehem. Dohot Rostarina Hutagaul. Ruas ni GKI Sumbawa 2 Tegal Alur. Boru ni Amata Tauan Hutagaul Nahinan. Tubuh ni Inata Rosdiana Siaturi Nahinan. Alamat Jalan Prima Ujung Blok J nomor 24. Ulaon pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 00.00 WIB di Gereja HKBP Serpong Resort Serpong. D. Titing Parjolo Dohot Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma Meduk Ridona Bancin. Ruas ni GK PPD Salak Kota Resort Salak Pakpak Barat. Ianakon ni Amang John Saudur Bancin. Tubuh ni Inata Kesti Padang. Alamat Jalan Grand Pakis Residen. Perum Pamulang Blok EIA Hiltolu tahap 2. Dohot Olivia Kristina Tambunan Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Marisi Tabunan Nahinan. Tubuh ni Inata Anita Pasaribu. Alamat Jalan Serpong Park Blok E7 nomor 50 Masuk Wik Jerusalem. Ulaun pamasumasuon di Patupa di hari Jumat 17 Desember 2020 sada pukul 00.00 WIB di Gereja GK PPD Salak Kota Resort Salak Pakpak Barat. E. Titing Parjolo Dohot Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma Henry Ferdinand Iswadi Sitinjak. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Yanakon ni Amang Marnuasa Sitinjak. Tubuh ni Inatalisken Pangaribuan. Alamat Asrama Yon Airhanut 1 Kostrat Serpong Masuk Wik Galilea. Dohot Rianti Yosepa Batubara. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Parasman Batubara Nahinan. Tubuh ni Inang Lukisa Hutasoit. Alamat Kampung Wates RT 00 sada
RW 003 Pakulonan masuk wik Galilea. Ulaon pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu 10 Desember 2021 pukul 10.00 WIB di Gereja HKBP Tanding Resort Sigupar. Onom Rapot Huria HKBP Serpong. Aladang quorum peserta rapat Huria HKBP Serpong Sabtu 10 Desember 2021. Gabe diuduti ma rapot Huria di hari Selasa 14 Desember 2021 pukul 20.00 WIB. Rapot Huria on nanaing mangarang-rangi dohot manotopon rancangan anggaran pendapatan dan belanja atau RAPB HKBP Serpong tu tahun 2022. Pinangido matusude parhalado utusan dewan-dewan, seksi, panitia pembangunan, badan audit Huria, badan urusan rumah tangga atau burit, dohot utusan manang perwakilan WIK Asariaro di rapot Huria on. Di pasu-pasu tuhat tama ulaw ni Huriata marhite rapot Huriaon. Papituhon. Pembagian kalender HKBP tahun 2022. Patupaon ni Huriata HKBP Serpongdo nomor sagihon kalender HKBP tahun 2022. Parsagi ni kalender diulahon ganup situasel. Boy ma dihubungi ruas ni Huriata situasel nabe. Asaris dapat kalenderon. Mulo adong ruas ni Huriata na maol dapat kalenderon dihubungi ma sekretaris. Walu, barita Natal. Nunga ditotopon panitia Natal sudi akka partikian nomor domu tu akka ulaw ni tiki apen. Natal dohot tahun baru, dohot akka parkor na pasahat pujian. Boy mata jaha, panorangion nagumajang di titing naung disagihon dihita di WA Group Wiktabe. Pasiyahon. Parmingguan di Bagas Joro. Rapot parhalado HKBP Serpong nunga manotopon lau patupahon parmingguan di Bagas Joro na mamuka may Minggu 10 September 2021. Dungi rapot parhalado HKBP Serpong di hari Selasa 2 November 2021 nunga manotopon mamuka di hari Minggu 20 November 2021 parmingguan pukul 10.00 gabe pukul 10.30 WIB. Parmingguan pukul 8.00 WIB Marhata Indonesia pukul 10.00 WIB Marhata Batak. Boy mata jaha panorangion nagumajang di titing naung disagihon tuhita di WA Group Wiktabe pasapuluhon. Papungupelian tuha perluan ni apen Natal doho tahun baru. Di parmingguan hari Minggu 20 November 2021, 5 Desember 2021, dohot 12 Desember 2021, patupaon ni Huriata do papungupelian tupak haperluan ni pakobasyon apen Natal doho tahun baru. Tatanyakon ma asa dengan merdalan sude pakobasyon hobar tu ulaoni. 10 sada perayaan Natal Ama HKBP Serpong 2020 sada. Mardomu tu pesta paringotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di patupa do Natal Ama HKBP Serpong 2020 sada. Nung ngabetar pilih sebagai ketua Ima Amang Rudi Hutajulu, sebagai sekretaris Ima Amang Juhari Pangaribuan, sebagai bendahara Ima Amang Raya Sibuya. Susunan panitia na lengkap buy mata jaha di lebar titing nang disagihon marhite WA Group di Wiktabe. Natal Ama HKBP Serpong dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Desember 2021 pukul 10.00 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong. Nasinodangan ni tema
cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Sada Petrus sada ayat 22. Ipolani Natal ama HKBP Serpongon, ima asa saluhut ama HKBP Serpong, lamar si hohot maka molatehon dengan basani panubuson di debata. Dohot marsitutu memuji pasangap Tuhani. Tabegema panorangion sian panitia Natal ama. Panitian atas nama memberikan penjelasan. Diudah kami maamang tujolo hamu. Boleh buka masker. Amang inang doho naposao oras ma dihita saluna. Mauliate ma tu amang pandita nami manang para halado nami namang tiki tuhami panitia Natal Amah 2021 mangaleon sautik hatorangan mengenai Natal Ama di Sadarion. Marhite panolopion sian paralado dohot surat parhamangion sian hepurus HKBP Dita Ama HKBP Resort Serpong. Neng patupaon perayaan Natal Ama 2020 sada ima di hari Minggu tanggal 10 sia Desember 2020 sada masuk jam 10.07 wib manang jam 5 sore. Maringanon di gereja HKBP Serpong Nabulonon. Juga akan disiarkan secara live streaming melalui kanal YouTube HKBP Serpong. Temata imah mangeahi haholongon naso marlau didongan. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Sian 1 Petrus sada ayat 22 on termasuk tema nasional. Subtemata ima marhite pesta Natal amaon salut ama HKBP Serpong. Tarjou songon sada ama nalas roha marpanguluyon di hasitongan jala mangulahon holong ni Kristus gabi ama sitiruon. Melalui pesta Natal ini semua kaum bapak HKBP Serpong terpanggil menjadi bapak dengan hati yang bersih, berperilaku benar dan melakukan pekerjaan kasih dari Kristus untuk menjadi bapak yang diteladani. Tujuan dilaksanakannya ama ini adalah asa marsada roha aka ama HKBP Serpong. Mangeahi haholongon naso marlau didongan lao marsi beta-betaan mangula dohot mangurupi ulaon ni huria. Menjalin keakraban dohot gabe ama sitiruon di keluarga nang di huria. Amang inang naposo Natal ama direncanahon dilaksanahon secara sederhana. Alai esensi tema dan tujuan Natali tercapai ima songon ibadah, ramatama, aksi sosial, ima mangaleon kontribusi mendukung dana pensiun. Di pasatami do undangan tu kor perempuan tu sude amawik marhite koordinator wikna undangan dohot konfirmasi kehadiran tu sude ama pagaran resort Serpong. Jadi amanginang Natal ta adong dua bentuk na perjulu Natal tatap muka. Jadi di son panitia akan berkoordinasi tu petugas Satgas Covid HKBP Serpong untuk melakukan
perayaan Natal secara ketat sesuai dengan aturan prokes yang berlaku. Napa duahon boima hita manghiuti-huti lewat lewat YouTube, kanal YouTube HKBP Serpong. Mari te mindoro namang yelek-yelek kami dope horong ama sudi hita wik nadong diwik manang di kategorial kor ama dohot kategorial kor ama jetun sude mahita boitarjo mangurupi hami panitia Natal alani parjolo di dok kami do mauliate ipasat kami oti sosadia pe las do hami manjalo akan naeng mengurupi boima menghubungi kami panitia manang koordinator wikna masing-masing. Itatangnya koma amang inang do naposo Natal ama 2020 sadaun boi mardalan denggan tude hita ama boi marlas niroha. Ima saatna saada silopa gadong diudon dua silopa ubi molo hami pe namangaradehon pesta Natal ama 2020 sadaon sude mahita orong ama dihuriaon mandapoton las niroha nauli ora semaditana saluna mauliate masyak kami panitia. Mauliate di Amang Raya Sibuya. 12 Natal Sekolah Minggu HKBP Serpong. Ianak kota Sekolah Minggu HKBP Serpong naeng patupahon pesta Natal di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 15.00 WIB. Natalon di patupa marhite media Zoom. Jala disiarhon marhite live streaming di kanal YouTube HKBP Serpong. Tema Natal Sekolah Minggu ima cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Tatoton jala tatangihon ma jolo teacher ni ulaun. Shalom saudara-saudariku, Tuhan Natal adalah sukacita. Karena Yesus telah lahir
kami di bagasan hahipason. Di hari Minggu sadarion Tuhan di pataruho kami akar wasmu tujurom na badion. Imenang marsaor mabigi hatam na badiyay. Atong Tuhan, ibagas arianon. Ubuak kami dotong dibagas tangyang nami. Ima, keluarga ni Amang Jeffrey Thompson sinurat, keluarga Amang Winhat Tapubulon. Nong gabi ruas ni Hakabepi Serpong. Pasu-pasu manasida Tuhan. Gabi boy nasida ruas na mangulo. Na boy partisipasi ambil bagian di pelayanan sesuai dohot ak katalenta na di adong di keluargai. Tuang soni do Tuhan, huwag kami dotong di bagas tangyang nami. Ima nang pinasahat mo sa dadak-danak tu keluarga ni Amang Wiranto hasudungan dulu 1,000. Pasu-pasu ma keluarga Tuhan. Soni nang dadak-danak nang pinasahat mo gabi boy may sibuan las ni Roha tu keluarga nasida. Hubok kami do Tuhan di bagas tangyang nami. Ima keluarga Amang Johnson Malindo Marpaung. Nong tungon di alapo sa dadak-danak siya tunga-tungan nasida Tuhan. Ima di anak ko nami si Marpel Lucas. Mula siyan perdagingon mahiudo pakilala ni keluargaon sa tihot Tuhan. Ala ni ro maho Tuhan madungay nasida. Pargugoy nasida Tuhan, apuli rohan nasida. Asa unang madeli. Ala itong manasida ro marhapo sayaw tuho Tuhan. Nalhodom mudo tu nasida. Pasu-pasu pangapulion. Asa boy hiras nasida, boy marlas ni roha tutik kinyari nanang ro. Tuang song di Tuhan ibok kami dutong dibagas tangyang nami. Rapat ni huriam na tertunda Tuhan. Pasu-pasu sudi Tuhan. Melepat dita parhaladom do jemaat mo Tuhan. Asa boy mardalan madinggan. Rapat ni huriai. Jala boy may Tuhan ditotopkon untuk rap ni huriah HKBP Serpong tu tahun 2022. Nang diarianot Tuhan hubok kami do dibagas tangyang nami. Di anak ko nami mulai SD, 1 SMA, nasida na marsiajar melalui daring. Rasi tutu Tuhan, ipataluh jado di anak ko nami, sipalah mengeluh do nasida Tuhan, alani marsiajar daring. Penyerapan nasida pehurang do Tuhan dang buhay 100%. Alani Tuhan mangido hami sian uduk ni rohanami Tuhan. Asa padaw mapirus corona si Omicron na sunaryon. Asa boy din ako nami marasyajar tatak muka dengga di sikola. Jala lemboy dia tu sinasida akka parsyajaran ni doh denggan. Dia ako nami akan na berkuliah pa di luar daerah Tuhan, doh ni dalam daerah pasu-pasu nasida Tuhan. Patau nasida saya dia tu sinasida akka parsyajaran na Tuhan. Asa boy manasida selesai ditikina. Jala boy mega belas ni roha di akka keluarga. Nang so ni Tuhan, di anak ko nami akan naposo ni huriam. Na sudah potar roka dapat Tuhan. Tuho di buat kami. Tuho do kami bro mangalualo Tuhan. Patudu masih roka nasida. Aso boy marhitay marlas ni roha ma keluarga. Jala boy may Tuhan lam dia tu sinasida. Pasol hoto dirina madok muliate tuho. Nang song ni Tuhan akan na malului karejo. Tuho do tong rohay mga lualo Tuhan. Patudu ti di nasida akka parkerejuan na uli Tuhan. Na sesuai do kemampuan nasida. Asa marhite tong boy marlas ni roha akka anak ni huriam. Nang song ni sude ruasmi Tuhan. Na sonari bergumul baik na PHK sian parkarejuan. Manang lagi terpuruk ekonomi na Tuhan. Ro maho madungan nasida Tuhan. Pargugoy parbisuki nasida. Unang ulo manibil nasida Tuhan. Sa totoo nasida. Ulo manguloy pati mi. Dang ulo nasida gabe
Membuat dalas sepintas na sudenggan. Naso seturut doho hatami. Positu tu dorohanami Tuhan. Unang luas-luas merdeli na sida. Alana muloro tuho mga lualo. Lehonom mudo dalat tu nasida Tuhan. Jala parguguam mudo nasida. Asaboy nasida tong marlas ni roha. Nang diaryan no Tuhan huwag kami do ditanyang nami. Today aka program ni Natal Tuhan. Mananayang merayakan hari hatutubim mi Tuhan. Pasada kami di bagasan las ni roha. Asa sude marlas ni roha Tuhan. Memuji pasangapon guarmu na bediyay. Lo merayahon pesta hatutubum. Boy masude mabuat semangat baru Tuhami Tuhan. Tujuan ni harion. Martangi yang dotong hami Tuhan. Sude hami na marpungu di bagas joromon. Pasu-pasu mahami ganu marsada-sada. Leo madihami hahipason. Gajang ni umur. Akka rejeki na baru akup ni nadongi Tuhan. Asaboy may bohal ni parnguluan nami. Lautong boy gabi pasu-pasu tu na humaliyang. Gabi boy salura berkat Tuhan. Ala ni asidot holong ni rohamdoy. Gabi boy tarpatupa di ganug keluarga. Tatukin na yamang. Nang bigon nami mahatam na bediyay. Na pinasahat ni amang pendeta nami, amang pendeta Rajion. Pasu-pasu ama nami doho keluarga na. Pasu-pasu ama nami o Tuhan, asa boy di patolhas, denggan hatami. Boy gabi saor tuhami na ubegesa, gabi suat turuhan nami. Jala ajari hami na ubegesa, boy mangulahon hatami di bagasan ng parangulmiton ni ngulu nami. Ipetuhat takas di botoho. Di sadariotong dohuwag kami di bagas tangyang nami. Pemimpin namin mulai presiden saat tunatoro Tuhan. Pasu-pasu na sida. Pargugoy na sida Tuhan. Asaboy menjalankan tugas na doho denggan. Aka puji-pujian na pasahat namin pe Tuhan. Boy may gabi uap na hususi pasatun nami. La memuji pasangapon guarmu na badiyay. Atong Tuhan pardosa na gudang dohami. Sesama dosa nami na gudangi. Unang taraba pasu-pasu na lao si pasatom mudo pe Tuhami. O matangiang elelek nami. Olan marhite Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 511 ayat sada sarodi ayat tolu berusion uhud papungu pilihan tu Natal HKBP Serpong. Sion, la
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhuna selamat Advent napatuluhon ma dihita. Hatani debatana gabe turpuk jamita di parmingguota di bagasan sadarion imana tersurat di buku ni Sefanya bidu napatuluhon mamuka maisian ayat 14 rodi ayat 20. Sefanya bidu tolu ayat 14 rodi ayat 20 songonon ma didot disi takasma tapai hutihut. Maria ia maho ale borusion marolopolok maho ale Israel marlas ni roha maho jala marolopolop sian nasa roham ale boru Jerusalem. Nunga diusak Jehovah uhum natuho, nunga disiapon musum, ai Jehovah do raja ni Israel do di tonga-tongami, dan be idaonmu hinamago. Diari nasasadai dohonon ni halak ma tu Jerusalem, una koma biar ale borusion, unang paliduk tangammu. Ai Jehovah de batamdo di tonga-tongami ulu balang sileho tua do ibana. Marlas ni roha situtu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana, marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Halak nagodok roha, aka naholang sian luhutani, papungoku do, marharoroan sian hodo nasida, aka na nidodonan ni haurahon na sailau. Idama marlulu maahu ditiki nasasadai dopak sude aka mangarupaho, pamalumoku mahalak na mekat jala papungoku halak na pinabali, jala bahenoku nasida gabe puji-pujian, jala marbarita di saluhut tano haurahan nasida nasailau. Ditiki nasasadai togihonoku mahamu mulak tu tanomu laos papungoku mahamu disi, ai bahenoku mahamu marbarita, jala hamuliau di tonga-tonga ni saluhut aka bangso ni tanoon. Aidung hupaulak aka natarbuang sian hamu tujolo ni adopan muna ninna Jehovah. Ima sahat ni turpuke. Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sada na pataruhon hita na sangat sederhana menungguli parngoluota di bagasan minggu sadarion di suarahon tuhita asa marlasni roha na pabuahon di tonga-tonga tado debata. Sada ungkapan marlasni roha totu secara sederhana doho jepek boido dohonon molo aka halak na marlasni roha di tonga-tonga ni parnguluon na alani aka namasa di tonga-tonga ni parnguluon na berbagai sukacita, ya, baik yang sudah menerima THR Natal, baik yang sudah bagi ibu-ibu yang sudah mempersiapkan kebayanya dipakai tanggal 24 nanti, tentu saja bersukacita adalah hal yang begitu gampang. Murado marlasni roha molo di bagasan aka hinauli hinadenggan namasa di tonga-tonga ni parnguluota siganupari. Potudang pola maul hita songo dia melakukan berbagai tindakan lasni rohai di tonga-tonga ni parnguluota napataridahon bahwa Allah yang kita kenal itu debatai totu di tonga-tonga ni aka naporseai. Hal sebaliknya di tonga-tonga ni turpuk tahun bohado pataridahon sada gambaran lasni roha ketika di dalam keadaan yang sebaliknya.
di dalam keadaan, di dalam rasa takut, di dalam rasa cemas yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, bohado hitam marlas ni roha, bahkan di dalam masa penantian yang sedang kita jalani pada saat ini. Moldo halak marlas ni roha, molo jupang doa kahamaulo di bagasan nguluna. Moldo akan aporsea marlas ni roha di tonga-tonga ni parnguluonna, molo hamaoloni aka berbagai tantangan di tonga-tonga ni parnguluoni, masa di tonga-tonga ni parnguluonna. Totu dia ma aka hamaoloni molo tungpe diusap pamaretata level PPKM level sada gabe di paulak musetu na normal hobar tu inganan na ganuk marsada-sada, totu adong do nang lomos ni rohata. Adong do sada kekhawatiran yang menghantarkan kita terhadap apa yang kita nanti-nanti di tengah-tengah kehidupan kita. Apakah sukacita itu akan saya raih nanti? Apakah sukacita yang saya nantikan itu, yang sudah saya damba-dambakan itu di tengah-tengah kehidupan saya, akan saya kecap, akan saya raih nantinya. Totu di bagasan ima akadamang dainang nahina holongat di bagasan Kristus Yesus, di bagasan Advent napatoluhonon, di suarahon hatani debatama, sada baga-baga marhite si Jefanya, taringot tu haroro nisi paluai sebagai pahlawan yang membebaskan orang di dalam keterpurukannya. Haroro nisi paluai sebagai pahlawan yang membebaskan umatnya di tengah-tengah pembuangan. Ahado nama sahurua di tonga-tonga ni bangsoon. Ahado nama sa di tonga-tonga ni bangso ni debata ketika mereka di dalam satu kondisi yang begitu mencekam, waktu di bagasani di pataridahon sada penggambaran bagaimana umat itu beribadah di tengah-tengah rasa khawatir, di tengah-tengah keadaan yang begitu sulit. Totu Yerusalem sebagai pusat peribadahan umat Israel, dung marokso Yerusalemi, dung marokso pusat peribadahani. Adong dona somanaon siap bangsoi, gabe di patu panasida parsobaun tu debata naasi. Gabe di patu panasida parsobaun tu debata sileban. Alani di bagasan situasi muruk do debata tu nasida. Muruk jala tarimas do debata tu bangsoi jala ikon di pataru nasida tu bagasan sada konteks habuangan asa boy diratapi nasida, asa boy di ida nasida bahwa pelanggaran yang telah mereka lakukan telah mendukakan Allah. Karena Allah itu, Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang pencemburu. Dia tidak mau diduakan dengan ilah-ilah yang lain. Tentu saja penggambaran ini akan mengisyaratkan dan mengingatkan kehidupan umat itu terhadap satu penggambaran dalam situasi yang demikian sekalipun Allah akan tetap bernubuat. Allah akan tetap memberikan pengharapan kepada umat, kepada orang-orang yang sedang menghadapi berbagai pergumulan kehidupan. Alania kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Totu molo di bagasan itu nanaing idota. Debata dia akan datang sebagai seorang pahlawan yang telah dinubuatkan oleh Nabi Zefanya, merupakan apa yang menjadi kerinduan umat Israel dan juga menjadi kerinduan umat yang sekarang. Totu di bataridaho dosada bagaimana Yerusalem itu menjadi pusat peribadahan yang diimpi-impikan oleh umat itu sendiri.
Totu di Bagasanido, Yerusalem sebagai pusat peribadahan di mana bait Allah yang berdiri begitu megah dengan bangunan yang begitu anggun yang terindah di zamannya, ternyata ketika itu dihancurkan sekalipun, firman Tuhan mau mengatakan bahwa Allah yang disembah itu, debatana disobai, dia tidak hanya berdiam di dalam bait yang megah yang secara bangunan itu saja. Alai di doas Nabi Jefanya mamuse pataridahon molotumpe marokso bait suci itu, ketika bait suci itu hancur berkeping-keping. Tetapi Allah yang disembah itu, debatana disobai nungabe bergeser tu bagasan rohaniaka naporsea. Dan di bangunani beletak ni debata, dan di bagasan fisik ni bangunani bebait Allah yang dikenal oleh umat itu. Tetapi Allah itu berada di tengah-tengah umat Israel yang senantiasa menemani dan memberkati mereka di dalam keterpurukan yang dialami oleh bangsa itu. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, ketika Allah menyingkirkan hukuman dan mencabut malapetaka yang menimpa mereka, karena Allah sendiri akan datang sebagai sosok yang menyingkirkan musuh-musuh umat Israel. Allah akan hadir sebagai sosok yang bertindak kepada umat, kepada bangsa-bangsa yang lain yang juga menindas bangsa-bangsa Israel, umat Allah. Tentu saja melalui penggambaran ini, firman Tuhan mengatakan di dalam ayat yang ke-16, Tuhan menyerukan kepada umat itu, jangan takut hai Sion, janganlah tanganmu menjadi lemah lesu. Penggambaran ini tentu saja akan mengisyaratkan pataridahot di tonga-tonga ni parnguluota asa marhitedia penamasa di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi asa unang madabu nasida tu bagasan, rasa khawatir yang berlebihan yang ternyata Tuhan juga akan senantiasa bertindak. Di Bagasanido, di Patakas Jala di Pahohot de Batama rohani bangsoi, bahwa kehadiran Allah itu benar-benar hadir di tengah-tengah umat itu. Allah yang mereka kenal itu berada di antara bangsa itu sebagai pahlawan yang akan memberi kemenangan kepada umat Israel. Napaduahon di bagasan turpuk tahun di pataridahon ma sikap nabui idaota bahwa Tuhan itu sebagai pahlawan, dia juga adalah Allah yang melenyapkan apa yang ditakuti dan memulihkan umatnya. Dia dona dihabiari ni bangsoi namasa di tonga-tonga ni parngoluon nasida. Dia dona masa di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi yang terjadi di dalam kehidupan mereka. Mari Bapak Ibu Saudara-saudari kita lihat pemazmur mengatakan di dalam Mazmur 23 ayat 4 dan ayat 5 yang begitu terkenal, yang kita juga sangat familiar dengan ayat ini. Sekalipun aku berjalan di dalam lembah kelelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Gambaran ini mengisyaratkan di tengah-tengah kehidupan umat, jika ada datang kepada umat Israel sebagai pahlawan, jika ada datang sebagai pahlawan di tengah-tengah kehidupan umat percaya, maka tidak ada yang perlu harus ditakuti.
Tidak ada yang perlu harus dikhawatirkan di tengah-tengah kehidupan ini sendiri. Karena apa? Karena pemazmur sendiri bertindak dan menyaksikan bagaimana Allah itu memberikan penyertaannya. Bagaimana Allah itu memberikan pemeliharaannya. Dan Dia juga menyediakan hidangan bagi umat pilihannya. Alani dihamu akadamang dainang nakinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Maka kita sebagai orang percaya, songon akahalak naporsia kita di bagasan partikian sisonari. Totu dohonotama jala hati dakonotama, bahwa melalui apa yang kita terima saat ini, melalui apa yang kita imani pada saat ini, totu boido hita mabiar. Alai unang gabe biar ni rohai, unang gabe lomos ni rohai menjadi menyurutkan semangat kita di dalam penyembahan kita kepada Dia. Naing maseta kasdo di jagahon marhite turpukon bahwa Allah yang kita kenal itu juga adalah Allah yang senantiasa hadir dan menjaga dan memberikan pemeliharaan kepada kehidupan umat percaya. Bahkan sebenarnya di dalam perjanjian baru dengan sangat tegas Yesus Kristus mengatakan bahwa orang-orang yang percaya, orang-orang yang setia di dalam peribadahannya, orang-orang yang senantiasa berharap akan pemeliharaan Tuhan. Dengan tegas Yesus berkata bahwa Yesus itu juga hadir bagi semua kalangan manusia, bagi semua lapisan masyarakat. Totumar hiteima akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Kehadiran Allah sebagai pahlawan yang digambarkan oleh Nabi Zefanya menguatkan mereka di dalam pembuangan, menguatkan umat itu di tengah-tengah pembuangan yang mereka rasakan. Gambaran pahlawan ini menunjukkan bahwa pembebasan ini merupakan seorang tokoh yang berjuang melalui satu pergerakan di mana semua umat ikut bergabung di dalam pergerakan yang dilakukan oleh sang pahlawan itu sendiri. Lapatan na akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Keselamatan yang ditawarkan oleh Allah dang tarsirang nonisian ngulunia kana prosea. Dengan bahasa yang sederhana, las ni rohana di pasahat ni debata dang tarsirang nonisian ngulunia kana prosea sisonari. Bagaimana kita mengaplikasikan akar ragam nilas ni rohai di tonga-tonga ni parngoluota. Molotung pe adong dalam bentuk na ibaru nuaingon virus dalam bentuk Omikron, boido hita mabiar. Alai unang biar ni rohai gabe madodoni ngoluta, babain ngoluta gabe semakin terpuruk, ujung ngadang tapi kiri be, bohado tau baruon, bohado natalon, baino do kebang layang manang ngadang. Gabe selalak mahola memikiri si Omikron nate. Artinya pikiran kita diajak untuk bersuka cita, mengarahkan pikiran kita kepada nilai-nilai sukacita. Apakah yang akan menggiring kita kepada sukacita yang sebenarnya? Bololas doroham inang, iko mabeka bang layak kono tanggal 23 Desember, patu pa may, unang pala mapikir. Ya, gabi moron no si dabu-dabuan, gabi moron no uang makeup tanggal 24 malam, unak pala songoni. Tuhan akan sediakan itu. Tentu saja melalui penggambaran ini kehadiran Allah sebagai pahlawan yang digambarkan melalui teks khotbah kita menguatkan kehidupan umat secara khusus nang di tonga-tonga ni parngoluota. Dan Dia adalah Allah yang berjuang bersama-sama dengan kita. Dia adalah Allah yang berjuang bersama-sama dengan kehidupan umat percaya. Naparpudi di bagasan turpukon didok mamuse nang di tonga-tonga ni parngoluota supaya kita jangan takut dan senantiasa tetap berharap.
Totu di bagasanido di tonga-tonga ni parnguluota, di tonga-tonga ni pakirimota, halak na masohot makirim, halak nong masohot makirim di tonga-tonga ni parnguluon si sonari, di patudos doi bagaikan mayat berjalan. Halak na so memiliki pengharapan di tonga-tonga ni ngolu si sonari, di patudos doi bagaikan Yesus mengatakan ketika dia tidak menghasilkan buah di tengah-tengah kehidupannya, tebanglah dia. Gobaran ni ngolu ni akan aporsia doi. Halak na somar parbuehon parbuena denggan di tonga-tonga ni parngoluona, Yesus dengan tegas mengatakan tebanglah dia dan kumpulkan dan bakarlah dia. Artinya ada konsekuensi sebagai orang percaya. Ada konsekuensi sebagai orang yang dipilih Tuhan di tengah-tengah kehidupan yang sekarang. Konsekuensi itu harus kita emban dan harus kita pikul di tonga-tonga ni parnguluota siganup ari. Marhite turpuk jami taon gabe sada jaminan pemeliharaan ni debatado nang di tonga-tonga ni parnguluota. Ketika Allah telah berjanji, ketika Allah telah berjanji kepada umatnya, Allah itu akan hadir pada janji-janjinya. Dakea diusati debata perjanjian yang dia tetapkan kepada umatnya. Otu marhiteido nang di tonga-tonga ni parnguluota di bagasan ngulu si saunari. Di saat beban yang berat mendesak kehidupan kita. Di saat beban yang berat mendesak kehidupan kita dan kita pergi mencari pertolongan yang daripada Tuhan. Kita pergi mencari kemana-mana agar kita bebas dari himpitan dan tekanan di tengah-tengah kehidupan kita. Satu-satunya pertolongan yang disediakan bagi umatnya hanya hadir di dalam Allah yang kita kenal, di dalam Kristus Yesus itu sendiri. Totu marhiteido honon nama jala dipaingot nang di tonga-tonga ni parnguluota si sonari. Asa mulak mahita tu bagasan pakirimon na dipadok ni debata, na dipaingot debata di tonga-tonga ni parnguluota. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di saluhut na kondisi di saluhut na akapenantian yang telah kita lakukan. Asa marpos ni roha manang kita akan aporsea si sonari, di bagasan partikian si saunari, di bagasan nata adopi si saunari, baik ketika kita juga mengalami arsak ni roha, lungun ni roha, dohot holso ni roha, di patot bautohot debatado, tuhita di bagasan minggu sadarion, bahwa Allah itu debata na pergogo na sohatu dosani, dia tidak akan pernah meninggalkan kita. Dia akan senantiasa hadir di dalam janji-janjinya. Dia akan senantiasa hadir sebagai pahlawan yang berjuang bersama-sama dengan kita. Totu di bagasanima dang hadodoan dang terdungdung kita songo dia bagas ni holong ni debata diaka natinopana diaka na niasianna. Waktu disido di pataridahon nang di tonga-tonga ni parnguluota asa memang ngoluta si saunari. Di pataridahon ma bahwa Allah yang senantiasa berada di tengah-tengah kita. Jelehita pe ikon gabe akan halak naporsiado yang berjuang bersama-sama dengan Allah. Iko pataridahonota do sikap bahwa Allah yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita, Dia juga adalah Allah yang berjuang bersama-sama dengan kita. Dia adalah Allah yang berbela rasa. Dia adalah Allah yang senantiasa berjuang memperjuangkan apa yang menjadi hak dari umat itu sendiri. Kotu marhiteima akadamang dainang nah hinaholonga di bagasan Kristus Yesus. Baga-baga ni debata na di patupana di tonga-tonga ni parngoluota si sonari. Baga-baga ni debata na di patubegehonna
tu bangso na tarbuangi. Totu ibana do debata na patupahon na so tardodo ni rohani colma. Ibana do debata na bui patupahon na so tardodo ni rohani aka na di tonga-tonga ni ngolui na marukil, na so margogo, na so mardihadiha di bagasan ayat 20. Allah itu adalah Allah yang senantiasa hadir di tengah-tengah kehidupan umat, dan Dia adalah Allah yang membela umat itu sendiri. Totu disima kita amanginang merdalan di bagasan ngoluta si saunari, molo di bagasan ngoluta si saunari, molo si pata perongom maragam akasitaonon na madodoni ngolum, borat pakilalaanmu di tonga-tonga ni parnguluanmu. Ingot mainang, molo si pata pe dang diargahon jol maho, dang diargahon geleng muho, ingot ma, Allah itu adalah Allah yang peduli dengan kehidupan kita. Allah itu adalah Allah yang senantiasa berbela rasa di tengah-tengah hidup umat percaya. Dan Dia adalah Allah yang hadir membela kehidupan kita. Allah yang berjuang bersama-sama dengan kita dalam segala konteks kehidupan yang sedang kita hadapi. Ujahan di debata majauhon tu kita asa marlas ni roha kita ima ala di tonga-tonga ta do debata. Ala ibana do debata na majauhon tu kita supaya kita di dalam hidup yang sekarang marlas ni roha Immanuel, Dia beserta dengan kita. Dia penata adopi aka amanginang di tonga-tonga ni parnguluota si saunari. Tentu saja firman ini mengajak kita supaya kita juga menjadi orang-orang yang terpanggil di dalam semangat lasni roha patupahon na dumenggan di tonga-tonga ni parnguluota, mempersembahkan yang terbaik dari kehidupan kita kepada Dia yang kita nanti-nantikan di tengah-tengah kehidupan, di tengah-tengah iman percaya kita. Maranatha di pargogoi debata mahita di bagasan ngoluta. Amin. Martangyang mahita. Mauliate matuhan rohanami di hodi hatam na mamakulingi hami di bagasan minggu sadarion. Di payungot hodo hami ali Tuhan di saluhutna akapanupakmu di tonga-tonga di parnguluon nami. Diajari hodo hami ali Tuhan di saluhutna molotung pe si patah huadopi hami aka hamaolon di tonga-tonga ni parnguluon nami. Di paingot ho hami ali Tuhan asa totong hami marlas ni roha managam di harorom di tonga-tonga ni parnguluon nami. Marlas ni roha hami ali Tuhan nang managam saluhutna aka pasupasum nalau si pasahatommu di tonga-tonga ni parnguluon nami. Upasahatami ma ngulu nami tu bagasan panggonggomyommu. Ya kasaluhutna arsak ni rohanami. Bahkan akan masa di tonga-tonga ni parnguluon nami. Hubuak kami mayali Tuhan tu bagasa pangaramo tiyommu. Pasu-pasu maali Tuhan saluhutna ngulu nami. Tarlumobi ruas ni huriam ali Tuhan na adong di HKBP Serpongon. Akana di bagasan parsahiton. Akana di bagasan na pinagosa-gosa ni aka hamaolo di tonga-tonga ni parnguluon nasida. Ramoti nasida li Tuhan. Dongani nasida pasu-pasu saluhutna aka parnguluon nasida. Posdo rohanami nalehonommu do ali Tuhan aka ragam nilas ni roha. Nalehonommu do hahipason tu saluhutna aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Natotong ali Tuhan makirim dia kahamalumon sian parsahiton. Pasaut maali Tuhan lomoni roham marhite hamamalum sian aka parsahitoni. Asa di bagasan las ni roha mahami ali Tuhan managam saluhutna pasu-pasum dingolu nami. Pasu-pasu ali Tuhan nang saluhutna pakubasion di tonga-tonga ni huriam HKBP Serpongon. Ya kapangaradion nong hupatu pahami ali Tuhan. O matotong na pasikopon las ni rohanami di bagasan asini roham. Atong posma rohanami ali Tuhan.
mardalan mahami di bagasan lasni roha, managam di saluhuna pasu-pasumi di tonga-tonga ni parnguluan nami. Mangasahog guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Si hokop jalan si palua kami martangnya kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata, huhut tapasahak mapiliat tamarede hita sian buku ede nomor 710, marlasni rohama hamu. Tapasahat mapilian na tapapungu tua do panire bata martang yang mahita.
Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasyang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuho tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami para siroha, hasangapon hamuliau doho puji-pujian madiho rodi salileng nilelengna, mauliate marohanami diho ala ni asini roham dohot holong ni roham, ai disuruh hodo anakmu nasasadai, asa malua na ginonggomanmu sian dosa nabi, namarlas ni roha dohami nuaeng di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatar na tuliat portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangului, pinuji maho ala ni asi ni roham, ala di patutoruho dirim, gabesaur ho tuhami jol manalea, asa malua akan na pinilitmu sian dosa nabi, marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami, saitopot mahuriam, jala pature mai bahen ingananmu, bongoti marohanami, perbadiai jala patiur masaluhut nai, marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hobas hami paimahon ari harorom nasangapi, sai pasu-pasu ma na manggonggomi hami, dohot saluhut raja ni halak karisten, sai sodangi jala pasu-pasu masaluhut na padita, guru, situa, evangelis, dohot akan napaturehon namar sahid, nas asa margogo na sida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami Tuhan mubaon ni roha na tutu, apuli ma akan namarsak, urupi ma natargogot dohot namar sahid, say patiur malaka ni akan nalahomate, asa torang rohana manopot hasonangani, say topot madongan nami nahin dihaholomon, pabisar mabarita nauli tunasida, asalam tabba akan naporsea, dohot napasangapon ho di ari harorom na sangapi. Amen. Ali amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni rohab di banua tongos songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu sia debata.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. Oh